Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los muab ib qho teeb meem me me uas nej tab tom pom kuv thaij rau ntawm no rau peb sawv daws tau saib rau saum huab saum cua no yom. Es kuv yuav los muab coj los piav seb qhov teeb meem no yog li cas tiag. Nyob li rau hnub xiab rau lub hli 11 no yom, 11 hli, 11 hlis ntawd no yom, ces nyob rau nag hmo na, no ces nyob rau nag hmo lawm. Tam sim no ces kuv thiaj tuaj txog rau ntawm no na, ces no ces yog nyob rau nag hmo lawm. Ces ntawm no tej ces yog qhov zeb zoo li no xwb yom. Ces kuv kuj pw ze rau tom tsev, kuv lub tsev kuj nyob ib ncig tsev deb ntawm no thiab. Ces kuj hnov dev tom tom ces kuv kuj tuaj saib, tso teeb saib los kuj tsis pom muaj dab tsi no yom. Ces kuj yog tsaus ntuj lawm ces kuv kuj tsis tau luag thiab, ces kuv kuj tsis tuaj thiab. Ces tag kis no tav tsam li 11 moos lawm li ntawd lawm ces kuv thiaj tuaj mus saib saib, kuv taug txoj kev no tuaj saib, kuv saib ua cas tej dev nag hmo ces yuav tom tsiv ua luaj no yom. Ces kuv kuj ntshai na, tiam sis nyob rau peb teb chaws ces muaj muaj laib li ces kuj ntshai tsam yuav mus ces yog muaj laib los yog ua cas tej no ces hais ua cas rau yus no mas yom. Ces kuv kuj tsis tuaj xyuas thiab no mas yom, ces kuv kuj rov qab mus pw lawm. Ces tag kis sawv ntxov los kuv tsis tau khoom tuaj saib ces kuv mus ua me ntsis hauj lwm lawm ces sij tsam tsam no lawm ces sij nyob khoob lawm ces kuv tuaj thaij txog ib qho teeb meem me me ntawm no rau peb mloog vim tias ua cas kuv tuaj txog es kuv ntsia tsis pom muaj dab tsi yom. Ces kuv tuaj ntsia pom no cas tsuas muaj ib lub khaub hnab thiab ib lub khaub rig los yog xib lib no yom, nyob rau ntawm no, nyob rau thaj tsam ntawm no ces zoo li lub khaub rig ntawm no yog tus txiv neej lub, lub pem no zoo li lub khiab mis no mas yog, hu tias khiab mis no yog, ces nyob rau ntawm no. Ces kuv tuaj txog lawm ces kuv yuav muab thaij rau peb sawv daws tau saib. Kuv kuj tsis paub tias yog nkauj nraug los yog poj niam, lawv poj niam deev hluas los yog nkauj nraug no yom, tuaj pw rau thaj tsam ntawm no. Tej zaum nkawd kuj tau ua tej yam tsis zoo lawm thiab yom, thiab tau pom tej yam uas pov tseg rau ntawm no nws kuj tsis zoo lawm thiab ces tej zaum ntshe nkawd ua tsis dab tsi lawm ces nkawd thiaj li muab tej no coj los tso tseg los yog nag hmo kuv tus dev tom tsiv dhau lawm ces tej zaum nkawd ho tsis khaws tsis yeej tej khaub ncaws me ntawm no yom, ces nkawd ua tsis yeej ces tej zaum nkawd khiav lawm no yom, ces nkawd pov tej ntawm no tso tseg rau ntawm no. Kuj yog ib yam uas txawv kawg nkaus li na, kuv nyob tog tav rau ntawm no tsis pom tias yuav muaj dab tsi txawv txav li, tiam sis ua cas hnub no ho muaj ib qho teeb meem li no, ces kuv yuav tuaj tham me ntsis rau peb sawv daws tau paub saib yog lawv leej twg poj niam los yog nkauj nraug tuaj sib deev rau ntawm no yom. Ces nkawd kuj, tej zaum nkawd kuj sib deev ntawm no no, ntawm no tej no, ntawm no ces kuj yog hav fab hav tsuag xwb. Tej zaum nkawd tuaj sib deev rau ntawm no lawm ntag. Saib uas muab lub kaub hnab no na, lub kaub hnab uas ntuag ntuag pw rau ntawm no. Tej zaum yog nkauj nraug los yog luag tej poj niam na, kuj tsis paub zoo thiab, kuv kuj tsis paub zoo thiab, tiam sis kuv ho tuaj mus saib ces kuv ho pom li no ces kuv muab thaij rau peb sawv daws tau saib ua ke nyob rau saum huab saum cua no yom. Yog tias leej twg tej poj niam los thov kom txhob ua li no thiab mas yom, vim tias nyob ze ze kuv vaj kuv tsev li no ua li no cuag li tsis zoo rau kuv lawm thiab los yog muaj vij sub vij xwb ze no yog, ze ze kuv tog tsev tej thiab. Tiam sis ces nag hmo ces kuv kuj dub lawm ces kuv kuj tuaj thaij tsis tau rau peb sawv daws tau saib, tiam sis hnub no kuv tuaj txog ntawm no kuv thaij rau peb saib na. Tam sim no peb saib na, lub khaub rig ntawm no tej zaum yog tus txiv neej lub na, khaub rig me na, nyob rau qhov dub dub ntawm no na, tej zaum yog lub khaub rig me na, qhov no tej zaum yog lub khiab mis na. Kuj tsis paub tias ntshe nkawd sib ua tag lawm ces nkawd muab cov no so nkawd pov tseg rau ntawm no na. Lub qhov zeb no mas yog tias los nag los yeej tsis ntub tau na, vim tias tej no los yeej yog qhov zeb li qhov zeb xwb na, yeej ntub tsis tau na. Tej zaum nkawd sib ais tas ces nkawd muab rov ntawm no pov rau ntawm no. Txoj kev tej zaum nkawd taug tom no tuaj rau tom no lawm na, ces lawv taug puag nraud tuaj na, puag nraud muaj ob peb yim zos nraud ces tej zaum nkawd taug puag nraud tuaj. Nkawd taug qhov nraud tuaj ces nkawd thiaj tuaj txog ntawm no ces tej zaum nkawd sib ais ntawm no tas ces nkawd khiav lawm no yom. Txoj kev sawv ntxov ces nkawd khiav tas lawm, kuj tsis paub tias yog Hmoob poj niam los yog hluas nkauj hluas nraug na. Txawv kawg nkaus li, thaj zaug uas hlab lub ni pom tej yam uas txawv txav luaj li. Los xyov los nkauj nraug los yog lawv poj niam thiab los kuj tsis paub tau thiab. Tej zaum nkawd pua qhov no ces nkawd xav tias tej zaum nyaj tsis ntub tau nkawd ces nkawd thiaj tuaj pw ntawm no ib hmos, nkawd sib ais ntawm no. Los yog nkauj nraug sib hlub dhau hwv lawm es nyob niam txiv laus tsis pub mus nrog pw ua tsev os, ces nkawd thiaj li khiav tuaj rau ntawm hav fab ntawm no ces nkawd thiaj li ua tej yam tsis zoo rau ntawm no lawm yom. Ces ntawm no lub qab zeb ntawm no qhuav kawg nkaus li na, saib uas lub qab zeb no yeej qhuav kawg nkaus li, yeej los nag yeej tsis ntub tau li. No nkawd pua lub koob hnab ntawm no zoo li phim ob tug pw xwb na, zoo li ob tug pw xwb. Ces kuv yuav muab nkawd cov khoom rub los ze ze saib. Ib tsoom phooj ywg xav li cas na, no yog kuv muab xov tooj thaij xwb ces nws haj tsis tau zoo heev los nej xav li cas na. No ces yeej yog tseeb tseeb li nej pom ntawm no ntag. Cov ntawm no kuv thaij ze ze rau nej saib na. Lub ntawm no mas yeej yog khib mis xwb ntag na. Thiab lub ntawm no yeej yog lub khaub rig, tus txiv neej lub khaub rig me. Ces ob niag sib dab sib deev tas ces khiav lawm. Tej zaum nyaj khiav nkag tom lub qhov zeb no ua sab tod lawm xwb ntag lauj. Nag hmo es tuaj tom tsiv kawg nkaus tau thaj no. Ces kuv tsuas coj peb los saib tag li no xwb, mam sib ntsib dua na. Thov ib tsoom phooj ywg sawv daws kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau na.